I think I've written about that. I told Atiku and himself that they should please leave the grounds for young people. That's the last time we met, about 5 years ago. And I call him secretly Olori Kunkun, the stubborn man. So he ignored my advice completely. So I came to see how he was doing after neglecting my advice. Wanted to see if both he and his wife were Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Well, welcome to this Facebook page and YouTube channel. I beg, as you just come, make you help me share this video, make we talk small. Guys, we don come back here. Una know say how things dey go for Nigeria, we dey here to bring come on our doorstep, make we all reason the issue together. This one wey I carry come na about Wole Soyinka wey e go to see Bola Ahmed Tinubu for Aso Rock. And things wey e talk say e tell Bola Ahmed Tinubu, and when e take see Bola Ahmed Tinubu, guys, I go want make we, you know, deliberate on this man discussion. Guys, una know say Wole Soyinka na person wey be say, that man, I don't know, in short, I don't know the adjective wey I go use for this man, because this one na one person wey be say, yes, we get high esteem for before for Nigeria. But you see, in this past 2023 election so, this man come let us know say, man, make we no dey look him say him get level. Make we bring him down. Na wetin this man let us know for this election wey pass so. Because Wole Soyinka na one person wey be say, yes, we believe say for this election, e go talk well, e go do things well. But na him come be the person wey be say e fucked up for this election. I go wan give una time una watch this video wey e take talk say e advise Bola Ahmed Tinubu make e no run for, you know, for presidency. Make e leave am for the young people. That was 5 years ago. But this election wey pass, so before the election, you know, before they do this election, I see, you know, Wole Soyinka and Bola Ahmed Tinubu. But why be say na now this man come now, come dey want to dey, like, dey deny some kind things, because they don see am say, man, the country don dey bend go one side for Bola Ahmed Tinubu hand. Now e wan talk say na since 5 years ago e advise Bola Ahmed Tinubu make e no run for election. Now wetin dey happen now? Guys, una just watch this video, please, I beg you in the name of God, share this video for me, make others see am. As you do so, God bless you. Just watch, then we come back. My first visit. Well, actually, it's an embarrassing visit, because when I visited him the last time, it was to try and persuade him not to run for office. I think I've written about that. I told Atiku and himself that they should please leave the grounds for young people. That's the last time we met, about 5 years ago. And I call him secretly Olori Kunkun, the stubborn man. So he ignored my advice completely. So I came to see how he was doing after neglecting my advice. Wanted to see if both he and his wife were weathering Nigeria as well as can be expected, and to wish them a happy Christmas. He's an old friend, as you know very well. And it was as a friend that I told him, "Don't run, leave this thing alone." But he ignored me. Now that he has decided to run, like Olori Kunkun, you called him, are you convinced otherwise now? Well, you know, something you may have noticed about me, that most heads of state, when they take office, I always leave them alone for about the first year. I don't know if you've seen that, if you've noticed that. Because they need, I know when they come in, then they don't start from ground zero. They often start even lower than ground zero, and they have to make up. So I have this personal policy, whether it's Obasanjo or Buhari or Jonathan, you'll notice that during the first year, I hardly ever say anything. And then people ask me, "Why are you not talking?" I say, "Go and ask the last person whether I spoke during the first year." So I'm adopting the same principle this year. At the end of 1 year, ask me that question again. So what would you like to see him do in the next? Ah, that's very simple. I came here with a seven-point agenda, and we had a very thorough discussion on. Guys, una hear wetin Wole Soyinka talk. Una hear wetin Wole Soyinka talk. You see, the reason why I bring this video come make we discuss, make we deliberate on this issue, say Wole Soyinka na one person wey be say, yes, Nigerians, you know, they respect this man. They see this man as one of the leaders wey be say, yes, you know, they hold high esteem, yeah. But you see wetin dey happen for Nigeria now. The reason why this man talk say he wan give them 1 year, he no dey talk. Because if Wole Soyinka wan talk, na now he suppose talk. Because people are suffering in that country called Nigeria. If Wole Soyinka wan talk, Na now you go call out Bola Ahmed Tinubu. Na now you go put hole. You know, all those places wey be say yes, things no dey work for Nigeria. Na now Wole Soyinka go use his voice. You be Wole Soyinka, you be professor this, professor that, you are Wole Soyinka. Now, okay, the kind professor, so sometimes I keep wondering, you see, the young people wey dey grow come nowadays, now I come listen, now they come get sense pass all these people wey dey call themselves leader with gray hair. No be by gray hair person dey get sense o. Now understand. Na Wole Soyinka o I come tell you. Because you no go wan tell me say Bola Ahmed Tinubu government is bad, and you want to wait 1 year before you talk to him after everybody don be RIP finish for Nigeria. Ah. So you wan go tell us now say you want Bola Ahmed Tinubu make e no run for president. Now since e don run, they don by force put am there now. Anything wey dey happen for that country now, e no concern you. So you no go fit talk to Bola Ahmed Tinubu. Is that what you telling us, Wole Soyinka? I'm gonna do something well for this country now, Wole Soyinka. It's high time you will come out and talk to this Bola Ahmed Tinubu. The way he is treating the citizen is bad. The way Bola Ahmed Tinubu is treating the citizens is bad. This is the time for you to come outside to talk. Talk to him. Don't say you want to wait 1 year. Wait 1 year for what now? What are you waiting for? Throughout this year now, okay, opportunity you met him in the office. You never spoke about Nigeria. You never spoke about the, you know, high cost of fuel, high dollar rates, you know, the hardship in the country. You were supposed to talk about this whole thing, but you never. You say you need to wait for what? Okay, now we go so enter next year now, 2024. 2024 is at the corner. Make we just close eye open, we don decide 2024. So when you wan come to talk to Bola Ahmed Tinubu, which time? You see, that's why we say a lot of people, you know, first opportunity, they dey miss am. The right thing wey they go talk at the right time, no. Na wetin no make sense. You see, many of them, they are going there for their own, you know, interest. I mean, say, Wole Soyinka went there for his own interest. He don't even care about the country. He don't even care about the citizens. Only himself na he care for. Because if you be person wey get passion for the citizens, the way people love you, respect you, you go put the citizen first. Say, ah, okay, Ogbeni, see o, I be tell you say make you no run for the presidency, but like this, so you don dey inside now. Okay, as the matter dey play like this, the country is bleeding. The country is not going well. Fix this country. For how many months wey Bola Ahmed Tinubu don take the office now? Wole Soyinka, can you just tell us what has this man done to make this country great? No, wetin he don do? Nothing. But they'll come here, come dey deceive Nigerians, deceive those journalists, deceive many of them. Say, yes, we went there, okay, we this. They don't see, they no want discuss about the country. All of them now, they dey get share. Envelope every month. Envelope dey go their hand just to shut their mouth, because they know say this set of people, when they talk, their speech dey move, they go far. They go shut their mouth not to talk. But when they come media, they come dey spin people. They talk in a way wey be say yes, make it taste sweet for your ear. We don't know the kind of person wey Wole Soyinka be. We know his person. We know say na person wey two side mouth na he get. You go talk one for here today, tomorrow you go talk another one for here. Na old man wey dey lie. Wole Soyinka is a liar. Old man wey dey lie. Upon everything wey happen for this election, he never one day hit on Bola Ahmed Tinubu. So now this kind of person wan go advise Bola Ahmed Tinubu make he repair the country. Una think now. This one wey talk say he get seven things wey he put for mind. Okay, why you no carry the thing talk? Why no this? Tell them wetin they talk. Wetin you and Bola Ahmed Tinubu talk. Tell the media, let the media know what you guys said. Wole Soyinka, talk to the media. No, you no want talk to the media. You see, now una destroy Nigeria. Now una destroy Nigeria. Una kill that country called Nigeria. Nigeria go better today o. This set of people, they need to just, you know, wipe them comot for leader. You see all these young young ones wey dey grow dey come so. Those ones get sense pass all these our old leaders wey we think say they even get brain sef. Wole Soyinka, no level, nothing. E no dey to talk to Bola Ahmed Tinubu. If you wan talk to Bola Ahmed Tinubu before, you see this past election, wetin happen, wetin dem do the Obidients, wetin APC do for the country. Crime wey APC commit for Nigeria, Wole Soyinka say na the Obidients na im commit the crime. That is to tell you how biased this man is. Crime wey this the MC Oluomo, wetin dem dey call the other guy name wey give Mohbad RIP? Huh? All of them crime wey dem do for Nigeria. In time of election, they see am kro kro eye. E show, they see them. But you know wetin Wole Soyinka talk? Wole Soyinka never see anything wrong in what they did. Wole Soyinka say the Obidient did it. He wan use English take twist am. And for him mind, if you see na those time wey be say people no dey go school, those their time wey dem take go school, they were opportune to go to school, but not everybody. Not everybody went to school the time wey dem take go school. If it's na that era we still dey, then he came out to use English to twist a lot of people brain. If not be some of us wey blog am, wey come let Nigeria know say this man twist this word with English, see wetin he dey talk. Is not in support of the Obidient. Is against Peter Obi, against Obidients. Before they begin stretch, I was the first one who came out, stretch this man front and back. Because this man side Bola Ahmed Tinubu from day one. Now when they talk say go Aso Rock now, go meet Bola Ahmed Tinubu, he don find one Bola Ahmed Tinubu 5 years ago. When 5 years ago? 5 years ago, this man just new enter office again. Wetin be this man name wey comot? Muhammadu Buhari. 5 years ago, Muhammadu Buhari just new enter office. You see, I say, when they lie, they no dey know say they lie. 5 years ago, wey they talk about now, Buhari is just 6 years in office. Abi? No. 6 years? If I'm not mistaken, 5 years ago when they talk now, Buhari just new enter office. Bola Ahmed Tinubu, he never get the dream to say he wan run for office. No, when you come to advise Bola Ahmed Tinubu make he no run for office, shey una see am say this man dey lie? This man dey lie. That is to tell you, this man no get dream one day to advise Bola Ahmed Tinubu to fix Nigeria. Because all of them, they dey collect their envelope. That was 3 years ago. Yeah. Because 8 years now they dey stay for office. This man, you no enter office, Buhari. Because if you say 5 years ago, the man you enter office then. He no enter office. So that is to tell you, these people, if Nigeria go better, according to one of our brother wey talk that time, they need to give all this leader mass burial. Make all of them just vamut comot for Nigeria. Him and Bola Ahmed Tinubu, na so they be. Go see him Bola Ahmed Tinubu today. Na envelope they still give am. Na money they go collect. All of them. Na chop and clean mouth na all of them dey. According to faith, e no go better for them. For real. E no go better for them. They go see am for body one after the other. All the bad thing wey they do for that country called Nigeria. Wole Soyinka wey dey talk so know say na Peter Obi win the election. But all of them don get am for mind say Igbo man no go fit rule Nigeria. Wole Soyinka, this man that is talking, he knew Peter Obi won the election. He knew. But he wan come tell us he was not in the country where they run the election, so he don't even know what happened. Then you go know say the man is lying. Even people wey dey other country watch Nigeria election. You no dey the country, but you fit watch am for the country wey you dey, for another the country wey you go. You fit watch am there. Then you go know say this man lie a lot. As I go end this video, I just wan show una say, man, this set of people dey not ready to fix the country. Say they come go talk to Bola Ahmed Tinubu make dem fix the country. Na only we fit fix Nigeria. How? We need to come outside to protest against these people. Tell them we don't want them. Their government is bad government to the country. That's the only way we chase them out. As I go end this video, thank you guys for being here. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and Bye bye.